Hakajia trailang lam kedor bar snong bat kiwei pat kiriu nge jong kiwei pat kibalang hakarang kabalang Presbyterian karang kala ya cekmat ban pediang penlong kajia seng bat kajia lang perkhat kam kakasi jantia Presbyterian Provisional Synod pedeng kabaar kaban sedang nadu ka arpu artrek hadu ka arpu sau trek ulber arja arpu sau. Kinoy lam kabalang makuntop yo pastor di Lengkoi, u pastor in charge kabalang Presbyterian karang, ringkat uteman basan renja kila wer ya para banget, ban wan sekete kajinga seng kenang bakan long kabai syongkun bar isyong buram habaro laisengi. Ngari pastor di Lengkoi, i pastor charge ng kabalang Presbyterian karang. Ngari teman renja ketri pekre sinod. Tinggidan hang ni nakapentangan ni jepun krek ujian ngaji sang sinod. Te kabaning ko yang ipan pau ko sungu yo ulai. Ba ula pernah ini kum kabalang. Bangin shim ya kanika. Rai bangin piang ngaji sang sinod. KGP Professional Synod Prek. Kaban sedang naduk kah arpu arterik umat aja pusat taduka arpu sau trik umat aja pusat pada sing trai dak jingi de began nika jibe kre sinot tengi penpah ki sungu yo boleh alam dorangkat iki jibe kre jing paro taduka pasdang jong kan jibe kre adu kan ka por pemerintah kan ka tayo ha ka bangin sa pediang no ya kan ki jing sinot shan dengan kapan ni penpah ki sungu yaki nong yalam balang nadu ki mengelam pastor dengan sinod di balang wan banai mensiam banai cimut yang ikum ka balang dan betul dengan cimut kre bar kum juru iki mengelam barki pastor juga presbyteri di balang ya ai cimut kebiaran senda jungi ke balang naga bentah ki cimut kre ki cimut kromparo naga bentah kani kecing seng ki para bangai ban distrik hi barok kawi di balang ki dan bentah sirham nak patang ki yo barok steo ban ya trailang ban ya yang dijeram kam hagan ikati poros tiyo. Bat kumjuru yaki nagle joki nong yalam joka snong poros snong kibala trestom hagan ikas snam poros snam naga bentaban penbit penbiang yaki jinon kam bat snong ki lenti sekian bat kiwi bat jinon kam ka bam di bat kiwi bat te kile trestom ikat ka bakila bat ngi kumni kumakalong bat kabakam kerpang nek kadai naga benta jongki para bangai ki bai ki jingi ba po je kabalang i ki jing ham ko jongki naga benta kani ki jing sang sinod hakani ka sedam ki bergerak ka ba la ni lai pusangi krai ki jongki dan naga benta kani ka jing sang sinod ni naga tu kani ki jing penting ki jing mana naga benta jongki mansawan jing kani ki jing sang ki dukot ki dilkir si banwan adu ka si thodian bat kujo yaki para bangai gimana kasinot pada kiwi pada kisinot pada kiwi pada ki betul wan ceng ki sen ne juga bala ni yang subha kunsil dokumen ya baru ki betul wan ceng ki sen dikat to ki penting ha ki de beri penta kalong ba ka shlong kharang ka jengai kumba arpo kilometer nang tenalat smit dekade gelenti kaban lech ka snong nong jerong bat ka dei kelenti ka bomda keluit hai kidon ki katukan ki jaka tiba kasurok kam kamnya termar kata di kerpat yaki para bang kibawan ceng dengan jeseng bakin sungha ya kaban ungu yaki ni kijing penbaik dari langsung kebalang kajaka long jeseng baik dah akas ngutrai kan long ha kamadan mau benar kalong harut snong bat ka kham jengai khengdian na ka yeng jongki para bangai ka caka ban long jeseng ka ngutrai kalong ha kadong mau benar harut snong ka kham jengai khengdian na ka yeng jongki para bangai
Namar baka jaka syong jisang jik ma kan long haki sharing lu puntala karpat iki prabangit baki ba wancing ni jisang bakin sing bahaban ra yaki jan siang kanang bakan kam pensuk ya karpom syong kaji di bagi kali ikwa ban pentip kumne bagi kali ki baya yang ba kasunong jongsha kinrong nakalat karang bat baki traffic police ki badon kin sayaram bat kan polisi ki jaka parking ki badi banyang Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.